Santa Maria Cruz Primitivo mi tin actualmente den studio Esnan di AVB. Mi tin Marvick y mi tin tambe Vanessa kende ta join mi pa nos por conversa un poco pasobra Aruba. Un bes mas ta presenta e chance pa asina kinan por saca cara di e isla pero mas importante nos futbolistanan den exterior. Ta cuminsa cu Marvick awe tardi. Marvick bon tardi welcome. Conta conta Gaya con gosta? Bon tardi bon tardi un bon djaranson. Excelente. Marvick, juni ta bira un luna hopi interesante pa Aruba. Conta mi un poco di esaki. Corecto. Juni dia ocho nos ta hunga na cas, nos ta hunga contra Corsou. Weganan di clasificacion pa Mundial despues di cuatro aña bek. Dus un tremendo tremendo partido pa e pueblo di Aruba. E ta bon pa nos splica en todo caso, so ma mi tin de di cu tin un cambio tambe den locual cu ta e format pa locual cu ta pa clasifica pa bay hunga den Mundial. Con esaki ta bay awendia? Korekto, mi ta kere e ultimo wega di klasifikashon pa mundial ku Aruba hunga bastante aña pasá na Aruba mes. Tabata ku bo ta hunga home i away kontra e kontrinkante ku bo loot i ya si bo pèrdè bo a kai afó dirèkt. Kuater aña pasá tabata promé biaha ku nan a kambia formato ku bo ta kai den un group stage. Anto kuater aña pasá nos tabata den e grupo ku Canada, Surinam, Bermuda i Cayman Island. I dor ku nos no por a hunga na kas pa motibu ku e stadion no tabata goedgekeurd dor di FIFA, nos a hunga e partido nei na na Tampa. Dus e biaha aki nos ta den e grupo ku Kòrsou, Haiti, Barbados ku Sint Lucia. Stadion ta praktikamente kla, dus e e turf a wòrdu goedgekeurd dor di FIFA pa dies aña. E verlichtingnan nan ta bezig ku nan, pero m'a bin komprondé Fe di minister cu nan lo keda cla pa e partido aki, dus nos lo hunga na cas y anochi manera tur hende ta desea. Claro, mas claro, mirando cu e ultimo partido nan a hunga den den dia, solo tambe, e no ta locual cu ta ideal, pero ora ki nan ta bay tin e chance pa hunga anochi bek door di e updated lusnan en todo caso. Corecto, corecto. Tremendo. Si ta nifica cu nos ta bay tin chance en todo caso. Awo, pa esnan cu ta scucha nos por comprende tambe un tiki mas di cerca. Aruba si nan sali na prome luga den nan pool, kico ta sigui pa locual cu ta pa clasifica eventualmente pa e mundial? Corecto, dus nos ta den un, manera mi a menciona, den un grupo. Si bo sali e prome luga den bo grupo, bo ta clasifica pa e second round. Den e second round bo ta bay hunga contra un otro pais cu a sali prome luga den su grupo. Y si bo gana e e wega ey, e ora pas bo ta cay den e final round. Ku normalmente bo ta haña ekiponan grandi manera Merka, Meksiko, Kanada, Panama, Costa Rica, Honduras, Salvador. Den e kaso aki, dor ku e mundial ta wòrdu organisá na Merka, Meksiko i Kanada, nan a klasifiká outomátikamente dirèkt, ku ta hasi ku e biaha aki tin mas oportunidat pa paisnan den den Karibe. Dus ku bo ta bisa ku si bo tin un bon squad den Karibe, bo tin un tiki mas chèns e biaha aki dor ku ya E tres paisnan ku mayoria bes ta klasifiká, a klasifiká kaba dor ku nan ta organis'é. Tremendo, tremendo. Esei ta nifiká ku e chèns ta en todo kaso ma atrobe pa asina ki nan lo por yega na un soño. Pa hopi ta kisas manera un isla chikito, un rato pasá òf dier nos a ta kombersá tambe ku ta tin paisnan ku no ta rekonosí den den futbòl pero ku a klasifiká pa pa lokual ta mundial. Korekto, e pais mas chikito ku a yega klasifiká pa un mundial ta Iceland, lokual mi a konta boso awor ei, dus ku un Un pais den Europa unda ku ya hopi plaka wòrdu invertí pasobra normalmente na Iceland tin por lo ménos un tres luna nei ku futbòl ta para dor ku ta bira asina hopi friu. Anto e ta tin un periodo largu ku gobièrnu a invertí den den domnan ful será unda ku e hóbennan ta keda train durante ful e tres luna nei i tambe ku un plan unda ku nan a yuda Tur nan hobennan talentoso bai hunga futbòl na paisnan di futbòl. Dus nan a zòrg ervoor pa tur nan futbolistanan hoben ku tabata talentoso end up na Spaña, na Inglatera, na Alemania, na Fransia, dor ku eseinan ta paisnan ku futbòl ta e eerste spòrt. Coaches nan mesun cos, gobierno, federacion inverti hopi placa den e coaches nan, coaches nan a bay biba den mesun pais nei pa ocho aña largo pa desroya completo als coach pa despues nan bin nan pais bek. Dus e ta un plan hopi grandi y asina IJsland ta bin logra clasifica cu ta un pais di entre 450 cu 500 mil habitante. Voor de rest tur otro pais cu a yega di clasifica pa Mundial ta boven de 1 miljoen. So imagina bo cu en todo caso Aruba of Corsou clasifica, ta algo historico, first time. Ah, sigur, sigur. E manera mi a menciona bos awor, no tin ningun pais of isla cu a yega di clasifica pa un Mundial cu tin amateur spelers. Semper ta paisnan cu full e squad ta professionals. Den e caso aki, por ehempel, Corsou tin na su disponibilidad minimo 40 professionals. Dus oudersnan cu hopi aña atras a bay biba na Hulanda, a haya yu na Hulanda, e muchanan a crece na Hulanda, desaroya nan futbol na Hulanda y al final awoki como volwassenen ta kies pa hunga pa Corsou. Dus asina Corsou a haci su stapnan den futbol. Tremendo, tremendo. E ta zona mi algo hopi exciting mes. Mi di Vanessa tambe hunto cu nos. Mi ta imagina cu atrobe e feeling of pa even pensa cu nos por yega e stapnan. Oh yes. It's not impossible. It's not impossible y mi kier manda un bon tardi pa tur hende cu ta scuchando. Tardi, DJ V. Yes, V in the building. Another building. Pero it's super exciting. Super exciting pa tin e evento aki 8 di juni, FIFA World Cup Qualifiers. Nos bay tin nos boys nan di Aruba, on their own home turf, showing what they got. I mean, we can't wait. We can't, we can't, we cannot wait. Esnan cu lo kier aporta, lo ke bay wak wega, tin un prijs pa esaki tambe? Si, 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 si. Nos tin e prijs ta $20, 35 florin. Bo por haya esaki nan na Citgo Caya Grandi Station. Tambe bo por haya na Urataka Center. And last but not least, pero hopi facil, bo por haya na Pay.away. Tambe nos tin e very easy, the most easiest one. Den bo telefon, a click away y bo ta purchase bo ticketnan. Y tambe nos bay tin un special pa e kidsnan cu ta hungando ya caba pa soccer na Aruba. Nan por registra, nos ta bay traha e link soon pa nan por registra pa nan. Nos ta bay tin un special spot pa e kids area nan, pa esnan cu ta hungando futbol pa nos na Aruba, pa e diferente clubnan. Interesting, interesting. Hey, wow. Some surprises. Hey, hey, kereme, kereme. Anto, e ta, e ta algo cu mane bo pensa riba dje, bo, bo, bo ta cuminsa haya shivers, bo, bo ta cuminsa Si, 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 si. Nos ta super excited for this event, pasobra nos hasta tin un pre-event. Okay, Dus conta mi. before, before the major event, we have a pre-event. Interesting, Si, okay. nos ta bay tin un pre-event cu lo cuminsa e dia ey, pasobra e kick-off di e wega mes lo ta 8 o'clock. Y nos ta bay tin un pre-event cu ta bay cuminsa 4 or. Dus ei ta bai ta un tiki pafó, nos ta bai tin food trucks, music, full un vibe. So pa ora e boysnan hit the floor, hit the field, the crowd is ready. Is so ready. Tremendo, tremendo. Sí, mi ta kere ta bon bo menciona un biaha mas na unda nan por haya tickets nan esan cu atrobe, atrobe. Claro, claro, nan Mester por. menciona cu esaki ta algo pa bo duna back na bo pais. Exactly. E tribuna ta nice, nan ta zuiver bunita ke men, mi ta expect Aruba completo den ka. Yeah, we expect full full Aruba pa tey. Boso nan por purchase e tickets nan na Citgo Grandi na Caya Grandi. Tambe bo por haña na Urataka Center. En esun mas facil cu ta pay.away. Tremendo, tremendo guys. Yes. Mi ta laga espacio esaki nan tambe. Boso invita Aruba completo, ma nan por acudi na tremendo wega akinan den luna di juni, cual no falta hopi tampoco. Ah, mi ta kere normalmente durante un mundial, durante Copa America, durante EK, mi ta kere nos tur ta pone nos bandera di nos pais cu nos ta support durante e mundial of e EK of e Copa America. Den e caso aki ta nos propio isla. Dus manera nos a bisa oportunidad pa wak nos boysnan representa nos pais den un clasificacion pa mundial contra Corsou cu ta nos bisiña. Dus ey, tur hende, tur hende. Saca e vlagnan. Bo sa con mi ke men? E stadion. Cuanto hende por carga? 3 mil, 3500? Ban yene cu e completo. Ban mustra, ban mustra Aruba, ban mustra Corsou, ban mustra mundo completo cu ora nos ta hunga, nos ta sostene nos pais duro, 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 duro. Tur hende yega. Yes, cu e mesun energia di Marvick nos ke wek bosonan einan tambe. Ey, excelente. Masha danki pa join me. Mi lo keda pendiente mas den e luna di, of mas di fin di luna pa nos por tin mas updates tambe pa nos oyentenan, alright? Ocho. Hey, tremendo! Thank you! Estamos di AVB junto cu nos pa nos conversa un poco. Pa tende caba de luna di juni, cuminsa prepara bo bandera. Normalmente 18 di maart cu 25 di januari cu di betico. Well, awoki.